Onorattú buzíba, molai hotá beca beci Malaysiar mazé asé de ítara añára yó buzír, híya baade yó te hotá ki hoiyé hoó faron né re? Ziín forbugainna gorér, ziín naforat félar, iín nogoríbolla komplet mana gorédde. Komplet mana gorédde. Rohingya hoódde íba Musolman, Rohingya hoódde íba Islam. Hítalla ítara Myanmar basinda, Myanmar zati, yián ASEAN ottú kobul gorí loiyé yián hoódde. Ítara hé decótta, hé decótta nagorik. Mui ar lamba hotá nohóm. Ítara hé decótta, hé decótta nagorik. Tene, ziín propaganda ókkol félar, Malaysiar mazé propaganda ókkol gorér, iínoré open bon goríbolla. Buijjó né? Najaiz ham, najaiz hotá iín, najaiz hárkot iín nogoríbolla. Kiliyar gorí diyé. Buijjó né? Kiliyar gorí diyé. Ítara e decótta no, ítara Myanmar decótta, Myanmattú mani luwa foribó, Myanmar decótta yó. Buijjó né? Ítara nai goríbo, assú beggún dec tiyan tarar. Ítara hoóide háddiri, Cyclone Montha Bormar mazé góille de hér bútore hoddúr luksan goijjé de zinis yián furan mamela. Yián 2008 mazé uggúa tuán uiththíl, tuán íba asé, Erabudi thaimor mazé foijjíl. Erabudi thaimot foijjíl de tuán íba duniyai no deké, duniyaire no deká. Ítara bídiyo gorí túra addán gorí ze duniyala hoiyé, duniyala dekáiye, tar baade fek gorí felaiyé. Kiyólla iín Bormar felain. Híbar mazé Cyclone Montha, híbar mazé Bormar mazé Erabudi thaim, Dawotti góille híba. Erabudi thaimor mazé góille de, giyatti góille de, Pottingotti góille falla. Erabudi thaim, Pottingotti góille de. Híbaye ekkuare doli loi giyói de manúic adde, manúic gór ek hotá uddá no basé. Híyanor uddá loi baade ehón Cyclone Montha Arkanor mazé foijjíl de híba adde, ehón amottú tuán, noya tuán uggúa asé Bormar mazé góille. Híinor uddá milai loi hoói dekádde Bormar bútore hoddúr luksan tuáne goijjé de hoódde hotá híyanor babote hoói dekádde. Kethei Themedho, Rohingya Kethei Themedho ARSA héng hoiyé. Ítar logor mazé lekí diyé íte. Tóile íte habos forai adde fúnai der. Íte Rohingya Kethei Themedho ARSA héng honor baade. Te lekí donor baade, hagos loi fori fúnai donor baade, ekkán hotá no aiyér. Ekkán nedam asé de Markasor bútore, nedam yián ki héng goijjé? Ki ítare hókum goijjé de né hotá yián hoibolla? Nedam yián asé to, ARSAr bútore. Ekkán no aiyér. Dui lombor fatot zai, tare hoibolla ín hotá hone ezazot diyé, híte ín hoi no hono, no ho. Ín mor bútotte homot diya, kiyal goijjé. Mor future-or bútotte homot diya hotá ín. Tóile te bídiyo banadde híyanor mazé te hono endilla hoiyé né? Kethei Themedho ARSA. Piyara Wang hoódde zinis híyanor mazé social media mazé onno fati ókkole bonnai gorédde ARSA híyanor mazé. Yián mui bídiyo banamodde more ezazot diyé de falanaye, ezazotor babote bídiyo yián banai mui keliyar niyalai demodde hotá yián hoi no hono. No ho. Tóile nezam adde kanun uán asé to. Onnán ARSAr bútore. Hókum sára, nezam sára, hákim sára, hotá ín niyalai no fare to. Uggúa kanun nai. Tóile hotá zane híte, mogor hotá hóraf no ho, hotá borabor hoiyé, lekin sucor mazé luwa foredde óile political-or hísafe, theory-r hísafe, ARSA-re, ARSA-re support goijjé. Óte ene Mogore, Mogore zuab diyé bála gorí, híya baade, ARSA-re, ARSA-re zuab diyé, military-re, military zuab diyé. Tóile ARSA de táki goitte de ARSA-r Themedho, Kethei Themedho héng hoiyé, ARSA héng hoiyé. Tóile íte ARSA Kethei Themedho de híyan óile endilla óidde, íte manúic óile. Tóile uán no aiyér hotá, tate ezazot no manle yate hotá hoó foribó to. Híyan no aiyér, hétolla hoitó zamodde hotá ín murkai hoilé gom no óibo. Hotá ín mui zasé nolam mogor ín mor sucor mazé no aiyé. Kiyólla? Ín hodún zasé kél. Kélor bútore bodóilla asé, zeén zendilla sapot goríbo gorók goi, zendilla bídiyo lamaibo lamaok goi, yá baade, bála burai de hítar átot, híte hoi fare, lekin social media mazé, kanun adde, hókum adde, hákim, ezazot nama, zinis yián bainná asé de hísafe, nezam asé de hísafe, yiánor ezazot hámaká luwa foribó. Ar endilla ezazot sára zodi ezazot nama le hotá niyalai de óile, hínor uore añára cúngca gorí. Hínore añára cúngca gorí. Buijjó né? Hotár hínore. Cúngca mani peca gorí diriya, noloi diriya hotá hín añára. Ótoba ene, har zeén ók, ar zodi hí manúic íba zasé, ARSA-r KTM e dóile, fucák loiyóne hotá hoibó. No? Inofún loiyóne hotá hoibó. ARSA-r torfóttu de inofún loi hotá hoó. Te tuáñra endilla manúic ókkol aiyóre zodi bídiyo banai, militarir uore anzam, Mog zasé ek lombor accá mata maiyé de duniyaiye hoi fare. Te militari le Mog le fúfong gorí añárar maijjé le hom militari Mogore marer. Híyan uore zasé, ARSA-r uore zasé, Moge anzam der, militari le fúfong gorí Mogore marer buli hoi. Híyanor uore etodin bade, híyan de age, hín de age bari solor hotá, hín de ehón to no, hín beci deri óiban. To etodin bade ói híndilla hotá ekkán niyolot dóile, yiánore báfa no fore, hétolla political ar de theory re zodi buzito saile riya beci zoruri zinis hínor uore. Beci zoruri de. Ótoba ene, ARSA-r hín de inofún loiyóre, dok cok aiyóre monti, hotá hoto. Hétolla hotá zamode inore cúngca gora da. Tóile híte hoódde, híyanor uore mui tuáñrare hoódde cín loi gorí buzái dom, híyan fúno. Foila lombor mazé Rohingya Salvation Army, ar, Rohingya ARSA, KTI Themedo. Híbar uore zasé mani zinis hín militari le fúfong ói adde tará hóde ham ín gorér, héen gorédde hotá híyanor mazé híte buzá hoói dahádde ki, dec ekkánor bútore hóde hóraf fati hóde tinnúa asé. Hóraf fati tinnúa héen hoilé, uggúa óilde ek lombor mazé AA, dui lombor mazé óilde RSO, tóile tin lombor mazé zai militari foóñiccé goi de. Kél goijjó. Tóile hotá yián kiyólla hoó zar héen hoilé, tuáñra añára KTI Themedo ARSA ónor baade yó mui uggúa híyan buzá cín loi gorí hoó diya foredde social media mazé zinis yiánolla añára militari le fúfong gorí adde, ham gorír né naki nogorír, maramari gorír né naki nogorír, hoódde hotá híyanore buzí faribólla héndilla diriya. Tóile híte hoódde, yián tu hoódde tinnúa. Tinnúar mazé uggúa foila sal mazé number 1 AA, number 2 zasé RSO. Ín yián tur gonsong ókkol. Tóile accá mata makuloriya. Tóile hér baade zai militari. Tóile AA bóle anzam dedde. KTI Themedo Rohingya Salvation Army re militari le fúfong gorí, híte hédin estimate niyalai de ítara Moge. Hotá hóbor tui niyalai de hotá yián. Buijjó né? Hítara ni beci deri ór hoódde hín. Tóile e anzam dedde Rohingya Salvation Army re hoódde militari le fúfong gorí hoódde ítara. Añáráre marer héen hoitó sádde yíanoré híte buzái hoi dahádde. Añára militari le fúfong asé né naki nái hoódde zinis yíanor uore mui aziya cín loi gorí tuáñrare buzái hoi dahámodde zinis yían, yián tu tin lombor mazé, ek lomborot AA, dui lomborot RSO, tin lombor mazé militari. Tóile añára keéngorí ar militari le fúfong gorí ham gorír hoódde yían keéngorí hoi farór hoódde tuáñra híanoré buzái hoi dahádde. Tene awara piyata mugoror héen goddé. Militari le adde fúañti fúfong goijjé héen goddé sáddire ARSA re yián no de hotá yián, Héen hoiyadde ítar híbaye séen loi gorí video banai hotá hoi tákadde. Buijjó né? Toi mui kiyá lambar hotá hoitó nosamor, héddur fúinno, héddur buzá diyó, hotár kaháni aibó de ki, hér bútore beggíne, ziíne hotá híin hoór, híinottí bábi faron sa, zinis iín. Military loi fúfong gorí maijjíla de hone nizor koumore híndilla hoi buzí diya, ikká. Ar no mare de hone. Tóile Rohingya Salvation Army hoódde íba átiyar dóijje de kiyólla de yían. Hoódde hotá yían eriya. Híndilla ai buzí diya. Tóile onora eddur óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eddur eriya.